Bisa dengar ngorok tuh orang di atas. WhatsApp guys, jangan terlalu repot karena hari ini kita akan mencoba merekam teman kita yang lagi ngorok. Ya, jadi aduh, lampunya berkedip-kedip. Sabar guys ya. Wah, lebih ngeri lagi nih. Wah, mana ya? Wah, parah. Gini aja ya, gak apa-apa ya. Jadi di sini kita akan coba merekam teman kita yang lagi ngorok guys. Jadi jangan ribut ya. Temanku tuh loh masih main HP, bucin mulu dia. Jadi di sini kita akan dengarkan suara-suara yang ngorok di lantai 2 ya. Tapi sebelum itu kita naik guys. Subscribe dulu, subscribe. Jangan terlalu ribut ya. Ngorok di situ tuh beda-beda guys. Ada yang ngorok yang teman-teman bisa dengar ngorok tuh orang di atas. Kita mau naik guys, tapi kita takut guys. Jangan sampai kita ditendang aja. Jadi kita tiruin aja ya ngoroknya guys. Mungkin teman-teman dengar sendiri kan ngoroknya ya. Wah tuh. Ada tuh ngorok yang pelan-pelan guys. Ngorok itu beda-beda guys. Pocin. Guys, Barcelona menang lagi guys. Jangan lupa nonton Barcelona guys ya. Barcelona champion. Ada mobil guys. Ngoroknya nih. Jangan terlalu repot guys. Subscribe ya. Ngoroknya ngeri. Oh, suara ngoroknya ngeri banget ngoroknya. Gede banget bang ngoroknya bang.
subscribe Trika Paris ya. Pokoknya ngoroknya Pak, miris sekali ngoroknya Pak. Dia pelan-pelan terus ngagas. Lebih keras lah itu guys. Ada yang lebih keras. Oceng nih, pasti Oceng nih yang lebih keras nih guys. Oke guys, jangan lupa tekan tombol like, tombol ringnya. Tombol apa? Tombol ring. Oke, thank you guys. Oke, jangan sampai kita mengganggu orang tidur guys. Oke guys, terima kasih yang sudah like.